punya rencana, jalankan saja. Apa? Nyai, kita harus membuat kekacauan demi kekacauan dulu di sana terus menghilang. Setelah mereka kita buat kebingungan, nah baru kemudian kita menyerang habis-habisan. Sebaiknya kita pancing orang-orang sakti Malapati itu keluar dari kota raja. Kalau kita bertarung di kota raja, pasti banyak prajurit yang ikut-ikutan dikecoh. Sini, habisi mereka satu demi satu. Besok baru kita jalankan rencana kita. Kita bikin kacau kota itu. Aku sendiri yang langsung menantang Angling Dharma dan Batik Madrim seperti dulu. Aku yakin, kali ini Angling Dharma akan bertekuk lutut dengan tubuh yang hancur. Tidak usah, Minat. Kamu dan aku di sini saja. Kita sama-sama habisi Angling Dharma dan Batiknya dengan ajian kita. Juga si Suryo. Saya sudah tidak sabar, Guru. Kali ini harus sabar.